lods, kain po tayo. Yan o. Dilis na bulinaw. Tapos, galunggong, gonggong. Galunggong, with binataang gulay. Tapos, yan o. Ito, iwas high blood talaga ito. Pampainit kasi maulan eh. Maulan na panahon. Kaya, samahan niyo ko sa pagkain. Yan o. Sili muna pampano, pampalasa. Pampala. Maluto. Dilis. Oh. Tara, kain tayo. Sitaw.